nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gwochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe, kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Obotuko bwa gatato nabo nakwo ogoteba chitariki isato omotienyi o gatano omwaka chilifu bibere emerongo ebere na etano, mwanche omori o Getembe TV happy Sabbath ande ake esabato ngochiere koera lakini bono togoteba buna happy Sabbath eki nekionga chinsa ibere ase enchera y'oboikeranu korwa obotuko gatagati bw'omochie obosongo inche ngaterania nyaboga Habira Kariri korwa estudio ya kabere ndororo gonkonya kwaneke buna chibicha echi namariogi ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu eri nerituko erimo rioka magega y'omowaziri omokoro bw'oborendi bwa ime Naboigo esecta eria ye chisemi omosike Daktari Fred Okengo Matiang'i gokora etaaro yaye ya bene orogongo rwa Gusii, etaaro yaimokirie ebirengererio ao korwa aase abarai naboigo abakenya korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii abwo ande ake ase abakenya ao babeire bakogokera etaaro eyio ekionga chinsa ibere ase obotuko oboiga gose ekionga ewikendi chinsa ibere ase enchera y'oboikeranu kaba naintwe goika omoerio tokomanya egati yaria abere gakoenekigwa Korwa chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere chi'ense ya Kenya, goikera chinse chia isiko abwo ase emeroberio y'okomochora omopapa omuya bw'ekerisia Katholiki egendererete gose yachakire bene. Kaba nenchwe komoerio. Rituko erimo rioka magega Waziri omokoro bw'oborendi bwa ime omosike Daktari Fred Okengo Matiang'i gokora etaro yaye ya bene orogongo rwa Gusii abwo ase atarete chikaunti ibere chia Gusii ekaunti ya Kisii naboigo ekaunti eria ya Nyamira etaro yabeire gekoimokia ebirengererio ao korwa ase abarai b'orogongo rwa Gusii naboigo abagusii abagima ase abange babo babeire bakogokera etaro eyio. Rituko ria rero nigo abarai ao korwa ase ekaunti eria ya Nyamira abwo baumerana ase ekanisa eria Y'Ekiadventista ya Ikonge Central SDA egotoka ewodi eria y'Ekerenyo, ebunge ya North Mugirango ecounty eye ya Nyamira, ase omoyega bw'omochango gose gosiira ekanisa eyio ase amagocho baba bakogokera etaro y'omosike Matiang'i ase orogongo rwa Gusii ase boigo barure okoboria gochia ase abasae baria bataranyora bataraebwatera ebibanda biabo gwesokia na kwebwatera ebibande biabo buna enchera eyemo y'ogochia gwechorera gose na ase bateba buna okobwata ebibande eyio nere enchera eyemo y'ogochia kwenyorera Gose konyora obochori bw'abarai baria baranyare abaya ase obochori boria motwe bw'omwaka 2027. Chingaki echi echio nigo siasa chi'orogongo chiabetanse ase bono omosike Fred Matiang'i abeire gagoakerwa eke okoko. Omoriki oito Fatged Gisemba noroboti orwo ase enchera ere y'ogoikeranu. Rituko erimo rioka riaetire magega y'oyokabeire omowaziri omokoro bw'oborendi bwa ime, Doctor Fred Matiang'i, gwesokia maiso marore ase omosangererekano omonene bw'abanto na goteba bene buna nao akare etebe ase okorigia ekerogo ki'oborai obonene bw'ense ekero ki'obochori obonene boraike. Etaro eyio bono nigo yagendereire kong'usa ebirengererio korwa ase omonyamira, na goteba eyio nenchera engiya y'okoorokia obomo bw'omogusii. Lorente akerete egatenga nomwamogusii mwanyagetinge tiga bing'anche igoro eyemo. Ng'a mbuya mono ase ogocha gusii ase okoariganigwa erinde tonyare gokorelease ogende korigia chikura chia obopresident chikare. Egesaku ki'omogusii kiagogete ase eng'encho Fred Matiang'i achete gotara. Bono naintwe ntwamoreleaseti gochia isiko, naende arigie abasani abange gochia Western, Eastern, bonsi pi babwaterane, erinde naintwe buna omogusii togambe obopresident bwa 2027. Intwe abagusii twairanire amo, naende tiga tobwaterane twensi pi abarai ba Gusii, erinde torore ng'a nkoegwa tore egetoro eke, ngiorogeti igoro ng'a obobui nigo bore ensemo yaito. Aiga nigo esegeto yabekirwe gochia ase omogusii omogima, buna oria otarabwata ekebande, korende oikire engaki y'okobwata, akore boigo erio kwebeka ang'e ase ogochora abarai baganetie chingaki chi'obochori obonene boraike. Buna igoro twakerete, goikera nemengo ime ekebuya, obana goika abang'ina baito tokoira chikadi chie chikura. Chikadi echi nachi chiragere gotware enyomba mogotuko oite eiti. Nobarimo? Na ekero nanyare torangare kobwata chikura ekero ekeombe getia intwe gotogoria goteba bwata ekadi bwata ekadi our young youth baria barenge esukuru baire babwate ebibango. Oboraiti bore kwambora obuya okobera Nairobi more isiko. Aya onsi nigo bayakwanire ekero ki'omoyega bw'ogosangereria ebisabwa bi'okoagacha ekanisa y'Egeadventista ya Ikonge Central egotoka ewodi ya Ekerenyo, ebunge ya North Mugirango, abwo ase abarai abwo baikerana boigo bakwanera siasa chia Nyamira. Ginkoripotera getembe korwa ase ekanisa eye iga ya Ikonge Central, eye egotoka eward ya Ekerenyo, ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gesemba. Mbuya mono ase oroboti oru rore oroikeranu kegima. Natotigerete ase ensemo eyio y'okobwatokwa kw'ebirengererio kw'abagusii igoro y'etaro y'omosike Matiang'i orogongo rwa Gusii nigo abagusii abwo bamenyete ensemo eria Ongata Rongai egotoka ekaunti eria ya Kajiado besokire na kogokera abagusii bamwabo abwo besogete rituko ria igoro ase enamba enene nere mono ase egetii kia Gusii Stadium erio komotegerera Nabo oyokomoarigania omosike Fred Matiang'i chingaki chi'etaro yaye ase orogongo rwa Gusii gokwana na Getembe ri'omogaso rero, nigo abagusi abwo betebire nigo barache koba omositari obosio ase okomoakera ekoko omosike Daktari Fred Okeng'o Matiang'i. Abagusi abwo nigo basanga na Getembe goetera omoriki oito Pius Mosinto Biyogo. Nkorokwa Rogers Ong'ondo, omokaaji oro iga iga, seito ere aria ogichora ngianche ore. Twagogetigwe sana na mwenyegeti inge egento bakorete igoro, ogwelcome omweshimiwa nka, oborogetie ebicha engiya gochia ase engima. Twabeire tokomorangeria atenene, nere otoigure na omogusii nonya Kenya engima, tari abagusii boka bataete atenene. Igoro nkeri ng'a Matiang'i nigo achakerete so, ekiagera bagoteba ng'a charity begins at home. Nigo achiete goconfirmeri ense engima ng'a ekeene twamwenanire gochia Kenya engima akore egasi. Na egento gia kabere totagete atare bono Kenya engima, ntwamwande toba gochia ase ense ekorokwa ng'a Kenya bono engima atarere ebisaku bionsi pi. Ekiagera iga iga bono iga kera omonto agoteba ng'a inwe na abanto abang'aini, ekiagera mwatobwatesire. Egento ekenene natebe, konya abanto tochanete chinda, lakini igoro ekio omosike Matiang'i akorete egia tore ekiamegetie abanto, nonya ne chikabira tomenyete aiga Nairobi nachio roche chiatotebetie ng'a bono omogusii okorire konya egento totagete. Matiang'i mbuya ase ogotoigwa, gekogera Matiang'i tari ere otebete nkorigia are obopresident. Intwe twamosuguma twamorikera chimessage social media, ekabidi nonya egento ebarua keria kaire chinse chia isiko, agateba bono goika atige ase eng'encho riberera. Naigete aa, nakwanete, buna achagete esafari yaye korwa Gechauri gotirimboka Keroka, Keumbu, Kisii, nchiorogetie ense engima na Kenya engima, omogambi oria naisaine gotenena ekerogo. Kenya, ntwagogetigwe sana. Abagusii mwensi abaria mwasogete, mbuya mono kabisa. Naende bono ase eng'encho twamwakera amaguta korunga, tokomotebia asoke isiko, abwaterane na abanto bande, erinde tonyore chikura chinyinge. Bono ebiami ebi binde twarenge kare, twarure ororo, naende twaire Matiang'i esupport yaito 100%, naende Nairobi iga iga egospread onye gospread, eye omweshimiwa Fred Okeng'o Matiang'i. So mimi kama youth na support Matiang'i, tunasikia vizuri Matiang'i haiko hapa hapa Kenya. So sisi tuna support tu Matiang'i, tunaendelea kumshikilia mkono. Omwanche omorigereria one rituko erimo rioka magega y'oyokabere omowaziri bwe chinsemo ao ime ya Kenya ande mono omanyete buna omowaziri Fred Okengo Matiang'i anyare koba agotara ande mono orongo rwa Gusii abwo ase achiete koboria bene ribaga riokoancherwa korigia chikura chi'oborai bw'ense ya Kenya. Chingaki bono abanto abange besogetie ase orongo rwa Gusii egati y'ecounty eria ya Nyamira naboigo ecounty ya Kisii. Nigo bono ebirengerio ao ebinyare koba bigocha ase ogoakerwa ng'a mbuya mono kwa abamenyi b'orongo rwa Gusii naboigo Matiang'i omonyene ase engencho ogwancha koigwa ekerengereri ande mono ki'Abakenya. Nonye nabo nigo banyare koba gokwana ng'a egati y'abanto korwa chinsemo ao abwo bare chikabira ao nigo banyare koba bakomoakera ng'a mbuya mono Matiang'i ase ogwancha koigwera gocha Kenya koboria ekerogo ki'obopresident. Nonye nabo ntwanyare koba tokoigwa ebirengererio ao korwa iga iga, naboigo Abakenya abange nigo bono bamoboririe anyare koba agotara gochia chinsemo chionsi, naboigo chinsinyo chionsi chi'ense ya Kenya, ande mono anyare koba okwerigeria ekerogo ki'obopresident. Koripoteria egetaseni kia Getembe masemo korwa iga iga ase ensemo ya Ongata Rongai egotoka ime ya Kajiado, nkorokwa Pius Okemwa Biyogo. Na togotigana nayio ang'e chigwiki ibere chiabe chigochia koera korwa omopapa bw'ekanisa eria y'Ekatoliki Papa Francis gosiria obogima bwaye na koenigwa Jumamosi yaita chitariki emerongo ebere na isano nemo. Nigo bono emerobero y'okorigia omopapa omoyio oyio orache koira ribaga riaye Pope Francis yachakire bene ase bono abakadino emia eyemo emerongo etato na batato 133 baumerana ase gose bagenderete koumerana ime ya Vatican Ase egeikaro kemanyekaine buna Conclave, aase bono barache goaka chikura chiabo chitariki isano na ibere Jumatano eye iga, erio gochora omopapa omuya oyio orache koira ribaga riaye Papa Francis. Ogoitwa kw'omojumbe o Kasipul, omosike Charles Ong'ondo Were nigo kegendererete koimokia ebirengererio ao anene mono aase abarai ao bagendereire kogikerwa ogoitwa kw'omosike oyio. Ase bono omorugi oye neba nigo atebire nigo obogima bwaye bwabeire bokogoserwa na nigo bore aase akong'u. Gokwana rituko ria rero nigo omowaziri bw'ekegancha gi'eserekari omosike John Mbadi atebire buna agikeire egekoro eke ase atebire nigo eserekari erache gokora obotuko boime na baria babete bakomoita omosike gwere nigo kero baranyore barache koimokerwa egetambo kero egetindi ase boigo nonye nigo omosike Mbadi atebire nigo omorai bw'ense agechigwe na ebikoro buna ebio biogoitwa kw'abarai. Mheshimiwa ameacha familia ndogo sana. Msichana wangu mdogo ako grade 9 Moi Kabarak. Mtuombee Mungu, mtuombee Mungu niweze kuishikilia hii familia. Kwa my in-laws nawapenda sana, tutakaa pamoja vile tumekuwa tukikaa mheshimiwa akiwa. Watu wa Kasipul, wamama, sasa mi nimekuwa widow kama nyinyi wamama, wale widows na mwenye amefanya hiyo kitendo, hata mimi wamejaribu kuni mara mbili nikienda kazini. Mimi najua si yuko safe, lakini muniombee, muniombee sana. Walikuwa nasema mheshimiwa anakuwa It is very sad that we are losing such a leader out of the hands of criminals, criminals who I'm sure the hand of the, of the law will catch up with them. Yesterday, I spoke with the president when he asked me, what is really this, all this? The president is very annoyed and he said he has given stern instructions that the culprits must be brought to book. We are sure that those who have done this must be brought to book. But I also want to talk to our people because this is likely to be a political assassination. I am not an investigator, but I have my very strong feelings. But besides that, besides that, there is violence that is taking root in Homa Bay County, which we must condemn in all, at, at, uh, with, uh, with all our energy. We must condemn the violence that is taking root in Kasipul. We abhor it. Omowaziri omonene ime y'ense ya Kenya, Omosike Musalia Mudavadi nigo arure okoboria gochia ase Abakenya gosikana barabwo ase barabwo ase abanyene naboigo kobwaterana na abarai ao ao ime y'ense ya Kenya erio goikeranigwa amagendo. Mudavadi nigo are koyakwana ayaiga korwa ase omoyega bw'amatanga ayamo ekaunti eria ya Trans Nzoia. To Kenyans, let us be united, let us not encourage a culture of lies and believing in lies and talking lies and eating lies and sleeping lies and waking up lies. Yeah. What are we looking for in this country? Where do we want to go? We should not be a country that thrives on lies. And when I was saying let us respect institutions, another critical institution is the church, where we are. So let us also protect the church from this kind of games and lie there. But do not lie in front of God's people, and more so when you have very solemn moments. Mwanche omorereria enkwana eyio omosike Mudavadi nere gochia gotoira omotimoko omoke ime ye studio, korende ngobotiga aase obosemi bwa Geteme ngwire na tore ase eka getari egetambe tosikare. Onyangore amang'eng'a, akang'eng'a chiamosiori. Eye nenkwana Ere gati y'omonyaribari na omobasi, ng'aki bare kobuna, ebare kobuna endemero, bare kobuna obobui bwa ngencho gete. Iga bono oyo nyangore nabo ang'eng'ete rende chiamosiori nkorwa aria bobasi. Akang'eng'a chiamosiori, ekagera rende ba chigachaka. Igo nigo onyangore iga erwanererete, ekero omobasi rende igo eyio neng'ana ebwatekaine na amang'ana aria amakoro, Abwatekane nababasi na abanyaribari onyangore, nere monye nere nere nyaribari onyangore kambanane. Noyo bono mosiori, mosiori bono oyo nere nomobasi, nere nomonto bwetenenete ase eng'encho gete, bono agataka gotiemana rende chinguru. Onyangore amang'eng'a, akang'eng'a chia mosiori. Karibu sana mwanchi omorigereria o Getembe TV ase entunda ya kabere y'ekionga chinsa ibere gose ekionga ewike na nokwegena kwane buna kwabeire kogoesemia korwa ase obosemia bwa Getembe. Na togosika botwe nigo omorai bw'ekiama keria gia ODM omosike Raila Odinga agendereire gosingera buna chibesa nigo chibwenerete kobwatokwa gochia aase chikaunti korwa aase eserekari enene ane mono Eri gokoora emeroberio aa ye chikaunti. Ase bono atebire, Nigo obwagachi bwe chichiiro, naboigo chinyomba chi'amagori onsi bobwenerete gotigerwa chiserekari chie chikaunti. Chingaki echi echicho nigo omojumbe o Kiharu, omosike Ndindi Nyoro, nere aboririe aboririe eserekari komenta chibesa gochia ase ekegancha keria kia NGDF. What does national government have to do in the counties? In counties, we have counties which have got executive powers to implement. Let the national government let go of resources to the counties as provided for the constitution. Roads also, it should be it's devolved. You don't need Kura and Kera. Have only Kenha for the national government, dealing with international highways, national trunk roads, and feeder roads, and leave the, all the other roads in the, in, in the regions to counties and send, and send the money down there. Why should you be building markets for counties? Let counties build the market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Then you will not be talking about 15%. You'll be talking about 35 to 40% devolved funds. Then you can blame the governors if they're not working. Katika Kenya, for equity to thrive, tukuwe na Wakenya wote wanatoshana. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Hall, wanaweza kuwa na shida gumu sana kupitia ama kwe, eh, kufikia wale watu wanafaa wawasaidie haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya basari. And therefore the debate in the country should not be about whether CDF should exist or not. It should be whether we are going to add more resources into NGCDF. Na pia counties zetu wanajikaza na wanafanya kazi mzuri. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa bursaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifukiwa kutoa bursaries, ati maneno ya bursaries iko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila taswishi na bila mashida ya fedha. Na kwa hivyo hiyo mjadala ya pia county governments na CDF, ningeuliza kwa unyenyekevu, let us continue to capacitate our county governments to also issue bursaries, kwa sababu bursaries tumeona zinasaidia maboma mingi sana all households here in Kenya. Na kwa hivyo tuangalie vile tutatoa pesa mingi kule juu, pesa ifike hapa kwenye we are deciding what to do with it kama wana Totigarete iga abwo ase obobagi bwe chibesa gochia ase chikaunti, na kobwatikana ne chinkwana igoro y'obobagi bwe chibesa gochia ase chikaunti, nigo bono omokonyi bw'omorai ase ekiama keria gia ODM, oyio boigo ore omoseneta bw'ekaunti ya Vihiga, Omosike Godfrey Osotsi, aboririe chikaunti kwe aboririe gose arure okoboria gochia ase eserekari enene koenana chibesa gochia ase chikaunti chisaine chishiringi chibilioni chiminye na merongo etano gose 450 billion. Ase boigo atebire ogocha amo gose okoigwana egati y'ekiama keria gia ODM naboigo ekiama keria gia eserekari gose ekiama keria gia Kenya Kwanza gose eserekari tikorareta amatunda ande onsi. Sisi tumeenda pale lakini hatujaenda hapo kama wajinga. Hata hii mkataba ambayo mnasema, hiyo mkataba haiongei mambo ingine ya kando. Hiyo mkataba inaongea mambo 10 ambayo sisi tulipigania kwa maandamano. Mambo 10 ambayo Gen Z walipigania kwa maandamano. Jambo la kwanza, hiyo mkataba inasema bei ya bidhaa irudi chini. Cost of living iende chini. Sio ni mambo mnataka kusikia? Jambo la pili inasema kazi kwa vijana yetu. Tunataka Ruto apatie vijana wetu kazi. Sio na mambo mnataka kusikia? Jambo la tatu inasema kwamba wale vijana wetu ambao waliuawa kwa maandamano ya Gen Z, maandamano ya Azimio, wale vijana wote familia zao zipatiwe fidia. Sio ndio mambo mnataka kusikia? Inasema serikali ya Kasongo isipunguze pesa ambayo inakuja kwa counties, iongeze pesa ambayo inakuja kwa counties kuanzia mwaka huu ikuwe 450 billion. Inasema mambo ya Korwa ase ensemeri ya siasa nigo omowakilishi bw'abasubati kore ekaunti ere ya Nairobi omosike omosubati Esther Passaris esokire na komochia baria bakomosuguma omorai bw'ekiama keria gia ODM omosike Raila Odinga gochia koboria chikura gose gochia koboria ekerogo kia oborai bw'ense ase obochori bore motwe bw'omwaka 2027. Koreng'ana na Passaris nigo Raila abwenerete koraa abanto igoro ya omotene omosimamo oye bwogochia koboria ekerogo ekio na tari banto babwenerete komoraa na komotebia eki keria abwenerete gokora. Doesn't have a shred of tribalism in him. And as I stand in this mountain area, I just want to say that if there's one thing you can take, is the politics of tribalism will not help our country. And for those who are calling for the Right Honorable Raila to run or stand for presidency, we are not the ones who lead Raila Odinga. It is Raila Odinga who leads us. Let him tell us what he wants. And for now, I know the one thing he wants with the broad-based government is that we have peace and stability in this country so we can build prosperity for our people. Kenya is in a very bad place. It's not about politics, it's about people. And I know the Right Honorable Raila Odinga will do right, not by Raila Odinga, but right by Kenya. Because when it comes to love, he loves Kenya first, more than anyone else. And it will be Kenya that guides and informs his direction. So let us not pressure him. Let Raila lead us, not us try to lead him. Thank you and God bless you. Gokorera omwanchwa omoria korwa ase ekionga chigosori nigo chitimu ibere, etimu eyio ya Gor Mahia naboigo etimu eria ya Shabana chitimu echi ibere chiariganire boikeranu ase ekeminano gia KPL kerache gocheswa rituko ria ankio ase egetii keria kia Gusii Stadium gochakera chinsa isano na ibere chia mogaso. Nigo bono omokoch bw'etimu eria ya Gor Mahia naboigo abagosoria korwa etimu eyio baesokire na gokwanera chigosori echio chirache gokorekana rituko ria ankio chinsa chi'amarogoba. It's a SportPesa derby, that's what I can term it as. Uh, it's going to be an entertaining match uh, simply because uh, both teams have uh, had good outings in the weekend. Uh, so we expect a good match this coming Sunday. Uh, but uh, for us, we are going to it with a different motive and a different aim. We are going for a win, actually. We're not going for anything less than three points. So we have to fight for it. We have no pressure completely. It's familiar with us, actually, uh, having that crowd. Now that is where you will see where Mahia comes in. Sisi kwetu it's a normal game na hiyo hiyo ni on the side ya mafans cause to me I feel to me kwangu na feel more pressure playing the derby instead of the Gusii wanasema about the Gusii derby. Mi kwangu I feel the Mashemeji derby is more iko na pressure mob na it's something that fans wetu wanacherish sana kuliko the Nyanza derby. Simaanishi that we are not going to push ourselves against Shabana but I think ni game tu fans wameongea sana that's why it's inakaa huge but in real sense it's just a game like any other yeah. And we'll find the best thing, you know. Already I know how they play, eh? I already watched them. I know how they play, and even they don't know how they play. They shoot ball from everywhere, and then what's happened, yes, I saw many goals they shoot from everywhere, even from the 40 meter and maybe some rebound ball, and they force, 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 but we have the solution how to absorb this and how to make them calm, you know. So we definitely feel at home and that crowd. Yeah, it's our first time playing at Gusii, but I can say it's not a new environment as such, because it's going to be quite entertaining. That's what I can say. Mwanche omorigereria narayo korwa ekionga chinsa ibere weekend ase enchera y'oboikeranu chinsa nyene nchikwirana iga iga ngoretera yo murayanda amange ase enchera y'oboikeranu boigo nche nkorokwa Catherine Nyaboga Avira Kariri korwa studio ya kabere nera kwaneke buna chibichi echi na amariogi ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu korende tokoinyore buna goetere app ya Getembe Digital gose Getembe TV nabo igo Getembe FM ntobwate app yekerera iyo manyikaine buna Getembe Digital app okogenda garia App Store gose Play Store kwanyara go download app eyo na teri gotumeka chidata chinge na nigo app eyo ere enyororo kegima kero kuyetumeka gwetera app eyo nigo oranyore emeroberi yonsi ya Getembe TV gochakire ebipindi bionsi chigosori ao nabo igo amang'ana amaya gose ekiongana ne app eyo nigo orayetumeke ande onsi asore teng'ana TV gose TV ogotumeka nyomba korende kero obwate esimu yago nigo orabe korigereria emeroberi yonsi ya Getembe TV ase esimu yago genda garia Play Store na ao ase App Store onyare go download app ya Getembe TV Getembe Digital app nabo obwari nabo igo obwanswa bwamaya tumerane chweka chinsa echonye. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.